Oke, inke bahai tong bahai. Norok to jutono seman banya. Ajkal Triprao. Bomahai type ni borok munu surok no bisi manthok. Suti geng song hai, pores song hai, bihiya bura song hai. Bihiya bura mane bujina ble. Tei. Momo song hai, Rita tei bisalo bak bulong song hai. Abono karibo te kroksa, posura si brok. Ani mokolok lai khwa. A brok, o jithajong ang mungsamani brok rong slepon te bokora. A brok no nukhe te bini tom mungrok no khana kahenke. Norok pura bukha bising bising mawan suknai. Wah, Triprawa sik de biya akarjak brok munu surok bangbai kha hinai. Hai pana a brok no. Tabuk phunungya konrok no. Tabuk iko omunu shuno se saknai begrade. Bo ongkha kroksa Triprani blogger fu. Fiaba, bini omahai activity rong unu gai. Ang belai kene wana ka je. O borok buda omahai tomung tomang tongmang. Nijini shotgun ne identity no sikma sino hinai. Cinta malah song dol dangi thang no hinai. Brother, nung to wansu kene na. Nina omahai tomung rong unu gai. I uklok ni wansa, tamai ni wansu ki tongkana. Hai na se mani phalma yangi tongmo jarao bal haim khang tuwei. Ya phabui rang sana phai kota hinai. Tangin ke boto sia ble je nung kroksa content ne bagai. Nijini el no disrespect khayei. Bakchori khai tongmani. Knare. Ama haimang tomung tongkain ke. Nung nong ni parani borok bai. Pura mung phari rijang nai ble komo hai ke. Hanki public rok norok omono tiyei. Full roast video nanya ne musung bai sabai de. Hanki faidi o kog no left side to ne wei. Right side thangai. Tini ni din hajira shuru khailasinai. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? Omorokung kha dunia ni chapri ni birok no proud feel khane rok mane ultra pro max ni birok tom rok hinke tei bong ni je release ni high type ni gan rok bo especially ni birok no target khane salam jago aboni bagin nu gediba gan ba chehra busik sikha pe uitong tei o chapri mak ni jeans sok nu gai ang pura uskang o draino klajak urichak jeans nuk bano mutumani thangka phia babor lewan chok terna chini omo high fashion bai jeng dunia ni je fashion show phano winner ngi thangnai hinai top 1 o kasawi thangnai hinai amai wansugi confident aborok tei olas ni dance step ke tamai no abo nijini yak no amen engine biskang tlangi point khayei fungle khai funugui tamo sanana hinu amo faidi ni jenu hun na tamo buji manli ang kubuino je amtini page di khajak ro jode ani video nai tongkain ke ba kisa comment khai sawi rijade ke ko omo hai te bang ma amtui type ni photo rok no to norok daily no facebook go nugui mang no tongbaina amo hairo kutabuk just normal singsiu fashion singsiu hanke aporok no karibo tabuk te kaisa Wansa Bai Tiprajwk khailai Manjkma no phunung nan rok no ang je puileo samani kroksa bi akarjak borok hinai muitu tongbai khonable iko a bi yang khamo borok amo hasin rok nugi buji bekhane blen rok je Bolongu hablai manjo khota hinai salo sapung auto chalok masing chalogi ranga jiwei bui hinke nogo thangi maisawei susto ko thui tonguyo phiaba bole andra gundra lama was breituwei tap khai manjago hanke tabuk ani okokno khonawei norok wan suknai oma hairok ba daily sikhnawi tong bole tamo wana jaknai kokong khaba mo hinai khnabai de wan ji kobor ba sia mai khai manjago hinke to amo wana jaknai ko gediba nailai ko pura khaima sing khayei kolom tiya kong khurei mukhang mijil chawei pura dekhi kro khaingi thangka bini naina ba kahamke pura khatarnak rup chahaingi tongerebo ihe akunu sije koborongole nung bahai ki amti khera kahinu gian le kitchapano krinjani sago burra be song record pore song record rok no hosane horno nung pura subari khable mo internet india wa available ang purno hoite kuna kunini khatarnak lupche bihe rok no nukna kala suka kubuno ang je bujimani duniao bihe bor rok bo thakmung krikha aboni bagai jatre por type ni bihe rok ni mkhang rok no nukma bo thakmung tonglakha दिल ये मेरा मुझे हर दम nong ni release rok black no marang ka haise omo hai release ngonu gyan kane bekasi srangya tangin ke omo black ni entertaining release hai diba aboni bagini or release so views rok comment rok phaisu kona kabang khe tangle phaya tongnai ba omo hai release video rok share khaijak masik momo song release rok te tom son chuak ngi bini action kutuma video rok phano asik share khaijagya video nugi je bujimani o burimak ni rok onek khushi tongna haise bojoga jani thangi ba bo asik bal langya tongna ringya khai warak ngi video slam like asido पूछता क्यों है मुझे तुझसे hai damsa bo chila mak ni kasara ma habu hini asik munnya nangya ble kapal teilas to ke biang thanglai sia bo 14 second release no phone paisi ruis lamala ya hai siblina bujiwo hanki angte kaisa notice khinai mani nanya bai ko pura lopchare rekha burni buknai motom suhai buma ha ki expression di uitong
Amti rok nugui bukha bising otai tama Wanchungma phajina hinu hanke ang o lupchi criminal logni topic ngotai ye tei video slamui kunu phana salia hini Wanchugui tongmani haipano baksa borok phayei khana thogya kok saphayo hanke amti rokno khanawe ang tongmanya pura video slamui reply rena muchungui thango naibadi ko ambika koloi saka ang tei kaisa kok sawane songsar suki hoi rimanir gune abo jetono khanajak kintu bsai daily chuak nangui phaike a nogo kundino suki santi da phaino sungui naibajari bihik bsano tiprasarokni nukhungo 95% chuek go chuak karon tamo ihe nang a video omo haki comment kemen reason tamo hinu obbusaino butharnai ritana yango support khai kok samai siklaisi bleni no amba bini kok ni mote hinke oje daily chuak nangui nogo kafaimani bagai rita suk santi manlia aboni bagai te kubuni silabai tongmasing tongai busaino ma bathar kahina kokta amtino blena haike nang a video tamni bagile ama haki comment khainai ba donin kokni mote thangai busawana busai chuak nangui nogo phaiye jalari phaifano to busaino butharna kok yable bisino bisi jalangkhiba divorce riwai oinos labai thanita khang kawon tinte salia anke onek din na singmani ulo finally chini channel 50k subscriber complete inka shuruni hoite sana thangen ke onek kolok journey haifano ang kisa short ke sawi khnarnai tabu omo angka o channel shuru khaidrobo agiwo ang screenshot rinarakmani omo hai Wanchugui je salsa anon nanai rok gebang kenke phunuk nai hinai o screenshot ni channel ni mungbai tabuk ni channel ni mungmilia nugai baksa borok rok confused ngi tongbai khana afro an channel ni mung SkyMb borok tongmani phiaba afro ang o channel roast video dana suru khayako pule sikang haino atrapatar video program rok ni video tei dui tinta haino short films lamai dawai channel suru khaimani aboni ulo group grini bagai short film rok no ang slami manlia saisung rok bahai ki short films lami mannai bahai diba aboni ulo channel je kata koti video tong marok jottono ang delete klai rohorbai kha aboni ulo Wanchukka ang saisung tongai bumo hai content slami manno hinai aboni ulo roast video dana suru khai kata channel fiaba ketal roast video khaitrobo asike hate comment phayo pura YouTube yakar na musung thangu teisia pro views rok go phaya haino 300 400 500 rok views phayei thagai thangu haifano salsalai views phaine hini Wanchugui khaimang tabuk asiko sokpaika takbo to bisi views phaya haifano agin slai inke phaika haise ngite kaise important kok Tiprajwk roast video rok no boi bisi naya nainano karai support phanche khaya support khainano karai baksa bor rok omono content ni panche Wanchugui tebe kubangma kok tongo aborok no jora phake salainai tabuk omsakno sanai je shuruni hoite ano support ke phainai kucharma jarno hoite anono goi ano support ke phainai tei je tabuk ano kutal phai support ke phainai audience rok no belai khina hambai norok to ano 50k subscribers lamirika hanke ang tabuk norok je ano subscribe khemano ang magana khaigilak ang je YouTube tongsak norok no entertain khai thangnai